Halo teman-teman. Halo teman-teman. Pagi mau unboxing mainan baru. Ini dia. Ayo buka teman-teman. Ada Mas Aidin. Mas Aidin mau bantu buka. Ayo, kamu bukain. Gak usah ya. Keren. Ada apa aja? Ada karton. Coba mana? Ini. Mana tunjukin. Ini. Tapi satu nggak tahu ini udah bisa. Oh gampang. Puisi. Gantian saya pun. Gak bisa sakit. Bisa dibuka. Emang masuk bagian gak bisa. Kok bisa lepas? Iya gak tahu. Weh keren. Oh. Adek, isinya ada apa lagi? Gantian saya pula. Juga ada motor, juga ada tiang, juga ada bis, juga ada pesawat, terus juga ada puisi. Oh ya, oke. Giliran. Coba disusun. Oke. Giliran Aidin. Wow, ada pesawat, ada motor, Ada markas. ada bis. Ada apa itu, Dek? Puisi. Mobil polisi. Ngung. Sama Ada? tiang. Ayo ke ini tempat bensin. Puisinya kok ada dua ya? Iya. Sana. Mungkin supaya lebih cepat kali. Saya akan mencuri motor adik. Wih. Wih, kata